Imagina esto. Dos corazones que alguna vez latieron juntos. Pueden romperse no por falta de amor, sino por algo mucho más silencioso, la duda. El amor verdadero puede construir nidos, levantar puentes y resistir tormentas. Pero cuando la inseguridad se instala, lo que parecía eterno empieza a tambalear. Hoy voy a contarte una historia que comienza como un canto dulce entre dos pájaros, pero que termina con una verdad dura, una verdad que podría cambiar la forma en que entiendes el amor, la confianza y tu manera de relacionarte con quienes más quieres. Quédate hasta el final, porque descubrirás la moraleja que tantos ignoran. Que a veces no perdemos a las personas porque dejen de amarnos, sino porque les exigimos pruebas que nunca debieron dar. Y cuando la duda destruye lo que el amor construyó, ya es demasiado tarde para volver atrás. En lo más alto de un árbol viejo, en un rincón tranquilo del bosque, vivían dos pájaros que parecían inseparables. El árbol era antiguo, de ramas fuertes, y había resistido tormentas, vientos helados y veranos intensos. Allí, en la copa, habían construido un nido que era refugio, hogar y testimonio de su unión. El pájaro macho era constante. Desde que el sol asomaba en el horizonte, se lanzaba a buscar los granos más dulces. No elegía cualquiera, buscaba aquellos que sabía que a ella le gustaban. Y cuando regresaba, no solo traía alimento, traía un gesto de entrega. Sus alas volvían cansadas, pero en sus ojos brillaba la satisfacción de verla sonreír. Cantaba canciones al amanecer, melodías que parecían acariciar el aire. Su canto era firme, no para llamar la atención de otros, sino para recordarle a ella, cada día, que su amor seguía allí. Él no lo hacía por deber. Lo hacía porque en su corazón no había nada más grande que su compañera. La hembra, por su parte, lo miraba con ternura. Sentía gratitud, y muchas veces se dejaba arrullar por la seguridad que él le transmitía. Sin embargo, con el paso del tiempo, una semilla comenzó a germinar en lo profundo de su mente. Una semilla pequeña, casi invisible, pero peligrosa. La semilla de la duda. ¿Es tan bueno conmigo? ¿Y si un día ya no lo es? ¿Y si todo esto cambia? ¿Y si su corazón pertenece a otra parte? No era una sospecha basada en hechos. Era solo un miedo, pero un miedo que, como las raíces de una hiedra, se extendía lentamente. Él seguía atento, amoroso, dispuesto. Pero ella, sin darse cuenta, comenzó a mirar cada gesto con un filtro diferente. Si él tardaba en regresar, su corazón se agitaba. ¿Por qué demoró tanto? ¿Dónde estaba? Si su canto sonaba más suave que de costumbre, lo interpretaba como desinterés. Si en algún momento parecía distraído, pensaba que quizá ya no la amaba igual. La realidad era otra. Él se esforzaba día tras día para cuidarla, pero sus actos empezaban a ser opacados por el eco de una inseguridad que no era suya, sino de ella. Y así, lo que había sido un cielo despejado comenzó a nublarse. Las ramas seguían fuertes, el nido seguía firme, pero dentro de ese pequeño hogar había un silencio que antes no existía. Ella no era cruel. No quería dañarlo. Lo único que la consumía era esa sombra invisible que todos, en algún momento, hemos sentido: el temor de no ser suficientes, el miedo a perder lo que más amamos. Y la duda, cuando se instala, no necesita gritar. Basta con un susurro. Un pensamiento repetido. Una sospecha sin pruebas. Es suficiente para tambalear incluso lo que parecía eterno. La duda es como una brasa pequeña. Parece inofensiva, pero si no se apaga, puede incendiar todo a su alrededor. En el corazón de la hembra, esa brasa empezó a crecer. Una tarde, mientras el sol comenzaba a ocultarse, la tensión finalmente explotó. Ella lo miró fijamente y dijo con voz firme: «Quiero saber la verdad. Mañana, antes de que salga el sol, nos encontraremos debajo de este árbol. El que llegue primero será quien realmente ama más».
Él se quedó en silencio. Su corazón se encogió. No porque dudara de lo que sentía, sino porque entendió algo doloroso. Su amor ya no era suficiente para ella. Ahora necesitaba pruebas. Condiciones. Retos. Aún así, con una leve sonrisa, respondió. Si eso te da tranquilidad, entonces lo haré. Pero por dentro, una pregunta no dejaba de resonar. ¿Por qué tenía que demostrar otra vez algo que ya demostraba todos los días? No discutió. No reclamó. Solo aceptó. Ella regresó al nido convencida de que al amanecer tendría la respuesta que buscaba. Mientras tanto, él se quedó en la rama, observando cómo el cielo se oscurecía lentamente. El viento empezó a soplar con más fuerza. El frío comenzó a sentirse, y una decisión empezó a formarse dentro de él. Esto no se trataba de ganar. Se trataba de algo más profundo. Que ella dejara de dudar. Y para lograrlo, estaba dispuesto a dar más de lo que nunca imaginó. La noche cayó sobre el bosque como un manto pesado. El árbol crujía con el viento helado, y las hojas secas se movían como susurros de un invierno que apenas comenzaba. Ella, por su parte, se acomodó en el nido con determinación. Quería dormir temprano. Quería levantarse antes que él. Quería demostrar que lo amaba más. Cuando me vea ahí primero, lo entenderá, pensaba. Pero él no se movió de la rama. Miró el cielo y pensó. ¿Y si me duermo? ¿Y si despierto tarde? ¿Y si llego después? ¿Y cree que no me importa? No le preocupaba perder la prueba. Le preocupaba perderla a ella. Y en ese momento tomó una decisión. No dormiría. Se quedaría ahí toda la noche, bajo el frío, esperando el amanecer, solo para que ella no tuviera ninguna duda. El viento se volvió más fuerte. La temperatura bajó rápidamente. Sus pequeñas plumas apenas lograban protegerlo del frío que empezaba a calarle hasta los huesos. Se encogió sobre sí mismo, temblando. No buscaba comodidad. No buscaba descanso. Solo quería resistir. El bosque entero parecía dormido. Excepto él. Los sonidos desaparecieron. El silencio lo envolvió todo. Y en medio de esa quietud, susurró. Cuando me vea aquí, sabrá cuánto la amo. No porque tenga que probarlo, sino porque quiero que nunca vuelva a dudar. Las horas pasaban lentas. Como si el tiempo pesara más de lo normal. Cada minuto era un reto. Sus alas se endurecían por el frío. Sus patas comenzaban a dolerle. La luna avanzaba en el cielo, fría y distante, como testigo de su decisión. Pensó en los momentos felices, en sus cantos juntos. En cómo ella lo miraba antes de que todo cambiara. Y esos recuerdos lo mantuvieron firme. A lo lejos, una estrella cruzó el cielo. Cerró los ojos un instante y pidió algo muy simple. Que mañana, cuando me vea, deje de dudar de mí. Pero el frío no daba tregua. Cada respiración era más pesada. Cada segundo más difícil. Mientras tanto, en el nido. Ella tampoco podía dormir. Daba vueltas. Miraba el cielo. Contaba estrellas. Debo llegar antes que él. Debo demostrarlo, repetía una y otra vez. La misma duda que quería resolver. No la dejaba descansar. Dos corazones unidos por amor, pero separados por la desconfianza. Viviendo la misma noche de formas distintas. Él, luchando contra el frío. Ella, luchando contra sus pensamientos. Y el bosque, en silencio. Esperando el amanecer que lo cambiaría todo. El amanecer estaba por llegar, pero la noche aún se aferraba con su frío al bosque. El ave macho seguía en la misma rama, con el cuerpo temblando y las plumas erizadas. Cada respiración le costaba más. Como si el aire mismo pesara. Estaba pagando un precio muy alto por una prueba que nunca debió existir. El viento cortaba como si fueran cuchillas invisibles. Sus alas, antes firmes, apenas respondían. El cansancio lo empujaba a rendirse.
Pero había algo más fuerte dentro de él, el amor. Ella tiene que saberlo, pensaba. No quiero que viva con dudas. No quiero que piense que mi amor depende de algo. El bosque guardaba silencio absoluto. Era como si todo se hubiera detenido. Como si el mundo entero respetara ese momento. Los recuerdos comenzaron a invadirlo. El primer día que la vio. La primera vez que compartieron alimento. Las tardes tranquilas en el nido. Eso lo mantenía firme. Pero su cuerpo ya no resistía igual. El frío empezaba a vencerlo. Sus patas se entumecían. Su corazón latía más lento. Podía irse. Podía regresar al nido. Podía salvarse. Pero no lo hizo. Decidió quedarse. Si me voy, la duda seguirá en su corazón, pensó. Pero si me quedo, sabrá que nunca dejé de amarla. La noche comenzó a desaparecer. El cielo se volvió azul pálido. Las estrellas se apagaban poco a poco. Ya casi. Ella vendrá, y lo entenderá, susurró. El frío terminó por envolverlo por completo. Su cuerpo, agotado, dejó de luchar. Cerró los ojos lentamente. Y lo último que vio fue su imagen. Ella, como siempre la recordaba. Tranquila. Hermosa. Presente. Y entonces, todo quedó en silencio. El sol comenzó a salir. La luz tocó la rama, iluminando su pequeño cuerpo, inmóvil. Se había quedado toda la noche. No para ganar. No para demostrar superioridad. Sino para que ella nunca volviera a dudar. Ese fue su acto final. Amar. Incluso hasta el final. Ella despertó agitada. Salió rápido del nido, decidida a llegar primero. Hoy lo sabré, pensaba. Voló con fuerza. Con ansiedad. Con esperanza. Pero cuando llegó, él no estaba. El vacío en la rama le golpeó el corazón. No vino, susurró. Las dudas regresaron. Más fuertes que nunca. Pero entonces, algo la hizo mirar hacia abajo. Y lo vio. Ahí estaba. En el suelo. Cubierto por el frío. Inmóvil. El aire se le fue del cuerpo. Bajó desesperada. Lo abrazó. Intentó despertarlo. Pero ya era tarde. Muy tarde. Junto a él, encontró un pequeño detalle. Algo que él había guardado. Un recuerdo de los días felices. Sin palabras, pero con un mensaje claro. Nunca me fui. Me quedé, solo para que dejaras de dudar. Ella rompió en llanto. ¿Qué hice? ¿Por qué dudé? El bosque quedó en silencio. Como si entendiera lo que había pasado. La duda. Había destruido lo que el amor construyó. Ese día, ella entendió algo que muchos aprendemos demasiado tarde. El amor verdadero no necesita pruebas. No necesita retos. Ni condiciones. Se demuestra en lo diario. En lo constante. En lo simple. Pero cuando dejamos que la inseguridad entre, comenzamos a pedir más. Más pruebas. Más señales. Más sacrificios. Y sin darnos cuenta, destruimos lo que ya era real. El amor no se mide por cuánto alguien demuestra, sino por cuánto permanece. Por eso, si tienes a alguien que está contigo, que te elige cada día, que te demuestra con acciones, no lo pongas a prueba. Valóralo. Porque a veces, entendemos el valor de un amor cuando ya no está. Si esta historia te hizo pensar, o te recordó algo que viviste, te invito a que te suscribas a este canal. Relatos que cambian vidas. Aquí encontrarás historias que no solo se escuchan, se sienten. Déjame en los comentarios. ¿Alguna vez la duda puso en riesgo algo importante para ti? Tu historia puede ayudar a alguien más. Y si crees que alguien necesita escuchar esto hoy, compártelo. Porque a veces, una historia a tiempo puede salvar un corazón.